A dyma fi yn eich cyfarch unwaith yn rhagor trwy'r modd hwn, ond bydd cyfle y sul nesaf, wedi y chweched, i'ch cyfarch chi yn bersonol, os byddwch chi'n dod i'r cwrdd, oherwydd mae yna 2 oedfa wedi eu trefnu ar gyfer y sul nesaf. Am 9:45, yma oedfa mynd i fod yn Seion, Llandysul. Am 11 oedfa yn Bwlch y Gros, ac yna am 2 y prynhawn oedfa yn Hermon. Mae yna groeso i bobl o bob eglwys i ddod i'r gwahanol oedfaon yma. Croeso mawr i bobl o'r gymuned letach hefyd, wrth gwrs. Mae yna nifer o bobl wedi bod yn dathlu yn ystod yr wythnosau diwethaf, ac mae'r rhestr yn rhy hir i enwi pob un, llwyddiannau mewn arholiadau ac yn y blaen ymhlith y dathliadau hynny. Ond mae yna 4 aelod o Bwlch y Gros y dylen ni gyfeirio atynt, sydd wedi dathlu neu ar fin dathlu i 5 blwydd yn 90 mlwydd oed. Dyna chi Lizzie May Lloyd, Bwlch yr Elmen, a hi wedi dathlu, yn ogystal â Johnny Jones Pencaea, mae fynte wedi dathlu, ac ar fin dathlu mae Ray Tobias a hefyd Ray Evans, Bryn Hogfan. Llongyfarchiadau mawr i bob un ohonoch chi. A gobeithio y byddwch chi yn mwynhau y dathliadau, neu wedi mwynhau y dathliadau. Yn ystod y cyfnod diwethaf yma, i ni wedi bod yn clywed lot am yr algorithms, oherwydd yr arholiadau tygau yn ogystal â arholiadau lefel A ac mathau eraill o arholiadau hefyd. Algorithm, mae hwnna'n air eitha dierth i lawer ohono ni. Beth yw algorithm? Wel, algorithm yw rhyw fath o ddeallusrwydd artiffisial, AI, Artificial Intelligence. Dyna'r term sy'n cael ei defnyddio. Mae'r cyfrifiaduron yn cael ei defnyddio a cael ei bwydo â gwybodaeth sydd yn wneud nhw i ddod i gasgliadau ynglyn â gwahanol bethau. Mae algorithms yn effeithio ein bywydau ni i gyd. Enghraifft, os ewn ni gael coffi mas o beiriant coffi, mae yna algorithm yn y peiriant coffi sydd yn dweud beth dylid wneud amser bod y bwtwmau arbennig yn cael ei gwasgu. Os ydych chi'n gwasgu bwtwm yn gofyn am goffi du, yna fe gewch chi goffi du. Mantes algorithm, wrth gwrs, yw i fod yn gyson, yn gwneud yr un peth bob tro y mae'r cais yn dod. Gwasgwch bwtwm yn gofyn am goffi a siwgr, ac fe gewch chi goffi a siwgr, a dim byd arall, wrth gwrs. Wel, i fod, os ydy'r algorithm yn gweithio'n iawn. Mae'n gweithio dan bob amgylchiad. Os bydd hi'n stormus tu fas a chi'n moyn coffi du, chi'n gwasgu'r bwtwm a gewch chi goffi du. Os bydd yr haul yn tywynnu, yr un peth. Os bydd hi'n harllwys o'r glaw, yr un peth. Mae'n gwbl gyson ym mhob sefyllfa. Ac hefyd, mae yr un peth i bawb. Os ydych chi'n Ffrancwr yn mynd a gofyn am goffi du, fe gewch chi goffi du. Os ydych chi'n dod o Asia, fe gewch chi goffi du. Os ydych chi'n dod o Affrica, fe gewch chi goffi du. Pwy bynnag sydd yn gofyn amdano fe ac yn gwasgu'r bwtwmau cywir, fe gewn nhw fe. Mae'r algorithm yr un peth i bob un. Y drafferth gyda hynny, wrth gwrs, yw bod yn hynod o amhersonol. Bod yn gyson a bod yr un peth i bawb o dan bob amgylchiad, wrth gwrs, yn rhinwedd arbennig, ond hefyd mae yna wendidau.
gellid ddim amrywio. Gallwch chi ddim gweud wrth o'r algorithm sydd yn rhoi coffi a siwgr i chi hanner llwyed o siwgr fi moyn. Ychydig o laeth i fi moyn. Mae'n rhoi yr un faint, yr un peth i bawb. A dyna'r drafferth gyda aroliadau yma, yndy fe, oedd bod yr algorithms yn trin pawb yn yr un ffordd a heb ystyried yr amrywiaeth. Yr amrywiaeth yn y personau. Yr amrywiaeth yn y plant a'r bobl ifanc oedd yn sefyll yr aroliadau. Yr amrywiaeth yn eu hamgylchiadau nhw, yn eu cefndiroedd nhw, ac yn y blaen. A dyna pam oedd yr algorithms yn y pen draw ddim wedi cyflawni yr hyn dylid wneud. Cofiwch, mae yna algorithmau i gael sydd yn ystyried amrywiaeth. Os ydych chi ar Facebook neu rhywbeth fel yna, mae wybodaeth amdano chi yn cael ei fwydo mewn ac mae algorithm yn cael ei greu amdano chi fel unigolyn. Ond nid y fath yna o algorithm i ni'n sôn yn awr. Mor wahanol yw'r ffordd yma Iesu yn ystyried pobl. Mae'n y stori ddifyr iawn yn Efengyl Luc, ym mhennod 19, sydd yn sôn am Iesu yn mynd i Jericho ac yn gofyn i Sacheis am gael mynd i'w gartre. Ga i ddarllen y stori i chi nawr. Roedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sacheis, un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu. Ond yr oedd yno ormod y dyrfa ac ynte'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamorwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sacheis, tyr di lawr ar dy union, a mae'n rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Daeth fi lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd bawb rwgnach ymhlith ei gilydd, gan ddweud, y mae wedi mynd i letia at y ddyn pechadurus. Ond safodd Sacheis yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r tlodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl 4 gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachadwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn ynte. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Ymateb i gwynion y dorf yma Iesu'n gwneud ar y diwedd fyna wrth gwrs. Y dorf yn cwyno bod Iesu wedi mynd mewn i dŷ pechadurus ac mi roedd. Sacheis yn cael ei ystyried fel dyn drwg yn ei gymdeithas yn Jericho a'r gymdeithas letach, gan yr Iddewon. Nid felly gan y Rhufeiniaid, wrth gwrs, bydd y Rhufeiniaid ni ystyried fel dyn da, un oedd yn ei cefnogi nhw ac yn neud i gwaith nhw trwy fynd a chasglu trethu ac yn y blaen. Ond nid felly yr Iddewon. Bydden nhw'n ystyried Sacheis fel dyn ofnadw. Ac mae Iesu mynd mewn i eilwyd dyn ofnadw. Dyn anonest. Dyn oedd yn neud i ffortiwn ar gefner tlodion. Dyn oedd yn fradwrus, yn cydweithio ar Rhufeiniaid y gormeswyr yn ei gwaith nhw. Mae Iesu am fi mewn i eilwyd Sacheis. Ie, oedd Iesu yn gwybod am Sacheis. Oedd Iesu yn adnabod Sacheis cyn bod Sacheis yn ei gwrdda fe. Oedd Iesu'n gwybod i fod yn berson deallus, yn berson
dawnus, yn berson oedd yn gwybod beth oedd yn dda, beth oedd yn ddrwg i fod wedi ochri gyda'r drwg yn y sefyllfa hynny. Ac mae Iesu'n gofyn am fi mewn i'w di fe. Nid rhyw algorithm sydd gan Iesu ar ein cyfer ni, a'n hystyried ni gyd mewn un ffordd, yn gweld ni gyd yn yr un goleuni. Na, mae Iesu yn ein nabod ni, fel unigolion, fel personau. Mae e'n gwybod am ein cefndiroedd ni. Mae'n gwybod am yr hyn sydd wedi gwneud ni yr hyn i ni. Mae'n gwybod am ein profiadau ni. Mae'n gwybod beth sydd wedi'n siomi ni. Mae'n gwybod beth sydd wedi'n dyrchafu ni. Mae'n gwybod beth sy'n gwneud ni yr hyn i ni. Ac mae e'n moyn dod mewn i'n bywydau ni. Fi am ddod mewn i'ch bywyd di, meddai Iesu. Yr unigolyn, mae'n adnabod ni fel unigolion, mae'n nabod ni'n bersonol, ac mae moyn ni i fod yn rhan o'i deyrnas i fod yn ffrindiau iddo fe, i fod yn bartneried iddo fe yn y gwaith y mae yn ei gyflawni. Ie, berthynas personol sydd gan Iesu a ni. Mae'n caru ni fel unigolion. Fi moyn dod mewn i'r di, heddi. Mae moyn dod mewn i fod yn rhan o'n bywydau ni. Mae moyn dod mewn i fod yn ysbrydoliaeth i ni. Mae moyn dod mewn i'n bywydau ni i fod yn gysur i ni, i fod yn gefen i ni, i'n helpu ni. I'n fylna yw Iesu. Ie, diolch i Dduw am y cariad hwnnw sy'n cael ei fynegu yn Iesu. A'r awydd hwnnw i fod yn agos ata ni ac i ni fod yn agos ato fe ac i'n helpu fe. A dyna beth na sacheis ar unwaith, ynddo fe. Siwrna daeth Iesu mewn i fywyd beth mae e'n neud? Mae e'n ymateb. Ac mae e'n troi yn berson caredig a hael a gonest. Oeddi mae e'n moyn cydweithio gyda Iesu bellach. A nina hefyd. Gweddiwn ar ei Dduw ddod mewn i'n bywydau ni. I'n helpu ni ymherson Iesu. I ni allu bod yn ddisgyblion iddo fe. Gweddiwn am help. O Dduw, dir mewn i'n bywydau ni. Gad i ni glywed Iesu yn dweud wrtho ni'n bersonol, fi am ddod mewn i dy fywyd di. Fi am ddod mewn i dy di heddiw. Helpa ni o Dduw. Yn enw Iesu. I agor y drws iddo fe. Ac i dderbyn e mewn i'n bywydau ni. Amen.